Hecht. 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 Heilsugæslustöð. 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 Hápunktur. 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 Fyrirtæki. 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 Dropi. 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 Ermi. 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 Kurtis. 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 Þyngt. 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 Þó. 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 Stormur. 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 Hætt. Hætt. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Hápunktur. Hápunktur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Dropi. Dropi. Ermi. Ermi. Kurtis. Kurtis. Þyngt. Þyngt. Þó. Þó. Stormur. Stormur. Góðgerðarstarf. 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 Kallkyns. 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 Virðingu. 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 Sviði. Sviði. Sviði.
Sviði. Nemandi. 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 Efni. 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 Gera. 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 Herra. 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 Lif. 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 Brúðkaup. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Kallkyns. Kallkyns. Virðingu. Virðingu. Sviði. Sviði. Nemandi. Nemandi. Efni. Efni. Gera. Gera. Herra. Herra. Lif. Lif. Brúðkaup. Brúðkaup. Reikistjarna. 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 Traust. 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 Nauðsynlegt. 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 Navi. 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 Latur. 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 Sjóða. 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 Menta. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Minniháttar. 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 Margfalda. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Traust. Traust. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Navi. Navi. Latur. Latur. Sjóða. Sjóða. Mennta. Mennta. Sérstakt. Sérstakt. Minniháttar. Minniháttar. Margfalda. Margfalda. Tíma. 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 Mögulegt. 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 Netto. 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 Saltur. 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 Hlut. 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 Til. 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 Ósegur. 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 Óvart. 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 Þorp. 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 Viss. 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 Tíma. Tíma. Mögulegt. Mögulegt. Netto.
Netto. Saltur. Saltur. Hlut. Hlut. Til. Til. Ósegur. Ósegur. Óvart. Óvart. Þorp. Þorp. Viss. Viss. Úlingur. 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 Umhverfi. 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 Nagli. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Málmur. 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 Samþykkja. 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 Tilheyra. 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 Bakgrunnur. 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 Íbúð. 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 Hrár. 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 Úlingur. Úlingur. Umhverfi. Umhverfi. Nagli. Nagli. Hér að framan. Hér að framan. Málmur. Málmur. Samþykkja. Samþykkja. Tilheyra. Tilheyra. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Íbúð. Íbúð. Hrár. Hrár.
Tilhneigur. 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 Eðlilegt. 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 Útbreitt. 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 Öðruvísi. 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 Frumuveður. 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 Dögun. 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 Ástæða. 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 Reynsla. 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 Fylgja. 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 Klárt. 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 Tilhneigur. Tilhneigur. Eðlilegt. Eðlilegt. Útbreitt. Útbreitt. Öðruvísi. Öðruvísi. Frumuveður. Frumuveður. Dögun. Dögun. Ástæða. Ástæða. Reynsla. Reynsla. Fylgja. Fylgja. Klárt. Klárt. Hreyfing. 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 Dagblað. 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 Hala. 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 Markmið. Markmið. Markmið.
Markmið. Dómari. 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 Tungu. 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 Hreiður. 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 Því. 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 Kannski. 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 Eyðimörk. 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 Hreyfing. Hreyfing. Dagblað. Dagblað. Hala. Hala. Markmið. Markmið. Dómari. Dómari. Tungu. Tungu. Hreiður. Hreiður. Því. Því. Kannski. Kannski. Eyðimörk. Eyðimörk. Niðurstaða. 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 Kostur. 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 Eitur. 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 Laukur. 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 Skuld. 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 Þykkt. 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 Stela. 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 Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Útskrifast. Mið. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Niðurstaða. Niðurstaða. Kostur. Kostur. Eitur. Eitur. Laukur. Laukur. Skuld. Skuld. Þykkt. Þykkt. Stela. Stela. Útskrifast. Útskrifast. Mið. Mið. Átta sig á. Átta sig á. Lög. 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 Hækka. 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 Batna. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Smiður. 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 Átak. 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 Útskýra. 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 Samskipti. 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 Andardráttur. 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 Miðlungs. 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 Lög. Lög. Hækka. Hækka. Batna.
Batna. Halda áfram. Halda áfram. Smiður. Smiður. Átak. Átak. Útskýra. Útskýra. Samskipti. Samskipti. Andardráttur. Andardráttur. Miðlungs. Miðlungs. Passa. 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 Ríkur. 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 Jörð. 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 Rétt. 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 Þjófur. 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 Rúm. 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 Verslun. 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 Glæpur. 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 Viðgerð. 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 Falleg. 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 Passa. Passa. Ríkur. Ríkur. Jörð. Jörð. Rétt. Rétt. Þjófur. Þjófur. Rúm. Rúm. Verslun. Verslun. Glæpur. Glæpur. Viðgerð. Viðgerð. Falleg. Falleg.
Kerti. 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 Erfitt. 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 Starf. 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 Skipa. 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 Spenntur. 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 Jarðvegur. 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 Pakki. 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 Minka. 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 Risastort. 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 Kerti. Kerti. Erfitt. Erfitt. Starf. Starf. Skipa. Skipa. Spenntur. Spenntur. Jarðvegur. Jarðvegur. Pakki. Pakki. Minka. Minka. Risastort. Risastort. Ett. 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 Pita. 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 Alveg. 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 Himinn. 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 Pilla. Pilla. Pilla.
Pilla. Mæta. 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 Frelsi. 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 Bending. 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 Ævintýri. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Pita. Pita. Alveg. Alveg. Himinn. Himinn. Pilla. Pilla. Mæta. Mæta. Frelsi. Frelsi. Bending. Bending. Ævintýri. Ævintýri. Þar til. Þar til. Þræll. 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 Móta. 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 Tvisvar. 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 Mannfjöldi. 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 Ritgerð. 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 Nema. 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 Listi. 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 Ættingi. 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 Samfélag. Samfélag.
Samfélag. Samfélag. Líkamlegt. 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 Þrætt. Þrætt. Móta. Móta. Tvisvar. Tvisvar. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ritgerð. Ritgerð. Nema. Nema. Listi. Listi. Ættingi. Ættingi. Samfélag. Samfélag. Líkamlegt. Líkamlegt. Vandræði. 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 Grunnur. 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 Klefi. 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 Mikilvægt. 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 Rökrétt. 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 Maga. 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 Kvarta. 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 Bardagi. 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 Þögn. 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 Rómantísk. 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 Vandræði. Vandræði. Grunnur. Grunnur. Klefi. Klefi. Mikilvægt. Mikilvægt. Rökrétt.
Rökrétt. Maga. Maga. Kvarta. Kvarta. Bardagi. Bardagi. Þögn. Þögn. Rómantísk. Rómantísk. Hætta. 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 Hryllingi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Yfirborð. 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 Brenna. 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 Satt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fagna. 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 Sal. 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 Kröku. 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 Hætta. Hætta. Hryllingi. Hryllingi. Í gegnum. Í gegnum. Yfirborð. Yfirborð. Brenna. Brenna. Satt. Satt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fagna. Fagna. Sal. Sal. Kröku. Kröku. Viðvörun. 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 Viðvörun.
Veðurfar. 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 Staður. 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 Hita. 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 Raunverulegt. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Banka. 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 Skifta. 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 Rautt. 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 Æfa. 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 Viðvörun. Viðvörun. Veðurfar. Veðurfar. Staður. Staður. Hita. Hita. Raunverulegt. Raunverulegt. Í staðinn. Í staðinn. Banka. Banka. Skipta. Skipta. Rautt. Rautt. Æfa. Æfa. Throa. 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 Framtíð. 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 Endurskoðun. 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 Áhrif. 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 Auður. Auður. Auður.
Auður. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Berg. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Flugmaður. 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 Rangt. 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 Þróa. Þróa. Framtíð. Framtíð. Endurskoðun. Endurskoðun. Áhrif. Áhrif. Auður. Auður. Brjóta saman. Brjóta saman. Berg. Berg. Annað hvort. Annað hvort. Flugmaður. Flugmaður. Rangt. Rangt. Örlítið. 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 Hluti. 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 Einmana. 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 Hugrekki. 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 Mars. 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 Framleiða. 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 Meðal. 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 Höfuðborg. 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 Skordýr. Skordýr.
Skordýr. Skordýr. Laun. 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 Örlítið. Örlítið. Hluti. Hluti. Einmana. Einmana. Hugrekki. Hugrekki. Mars. Mars. Framleiða. Framleiða. Meðal. Meðal. Höfuðborg. Höfuðborg. Skordýr. Skordýr. Laun. Laun. Dæmi. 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 Hæl. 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 Laus. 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 Mitte. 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 Skin. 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 Mikið. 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 Hvenar. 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 Skuggi. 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 Aðgerðalaus. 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 Meðan. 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 Dæmi. Dæmi. Hæl. Hæl. Laus. Laus. Mitti. Mitti. Skin.
skin. Mikið. Mikið. Hvenar. Hvenar. Skuggi. Skuggi. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Meðan. Meðan. Heimskur. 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 Útsýni. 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 Blindur. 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 Innan. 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 Áskorun. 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 Kasta. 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 Tilraun. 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 Meða. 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 Sett. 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 Blása. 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 Heimskur. Heimskur. Útsýni. Útsýni. Blindur. Blindur. Innan. Innan. Áskorun. Áskorun. Kasta. Kasta. Tilraun. Tilraun. Meða. Meða. Sett. Sett. Blása. Blása. Lof. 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 Lof.
Dónalegur. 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 Skína. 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 Landamærin. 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 Skell. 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 Grafa. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Skattur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Lof. Lof. Dónalegur. Dónalegur. Skína. Skína. Landamærin. Landamærin. Skell. Skell. Grafa. Grafa. Grunn atriði. Grunn atriði. Skattur. Skattur. Íttu á. Íttu á. Bæta við. Bæta við. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Sal. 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 Deila. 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 Vasi. Vasi. Vasi.
Vasi. Sjúkdómar. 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 Upphátt. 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 Varla. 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 Bardaga. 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 Undarlegt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Giska á. Giska á. Sal. Sal. Deila. Deila. Vasi. Vasi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Upphátt. Upphátt. Varla. Varla. Bardaga. Bardaga. Undarlegt. Undarlegt. Eiður. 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 Eðli. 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 Náungi. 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 Umfang. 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 Þreyttur. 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 Veðja. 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 Skipstjóri. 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 Svara. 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 Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Hrættur. Herferð. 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 Eiður. Eiður. Eðli. Eðli. Náungi. Náungi. Umfang. Umfang. Þreyttur. Þreyttur. Veðja. Veðja. Skipstjóri. Skipstjóri. Svara. Svara. Hrættur. Hrættur. Herferð. Herferð. Inntak. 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 Aðal. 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 Húsgögn. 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 Hlutfall. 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 Skemmtun. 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 Sérstniðin. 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 Geisla. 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 Feimin. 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 Flæði. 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 Tækni. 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 Inntak. Inntak. Aðal. Aðal. Húsgögn. Húsgögn. Hlutfall. Hlutfall. Skemmtun.
Skemmtun. Sérstniðin. Sérstniðin. Geisla. Geisla. Feimin. Feimin. Flæði. Flæði. Tækni. Tækni. Strax. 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 Svo. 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 Öðlast. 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 Æðislegt. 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 Stykki. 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 Kenna. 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 Heyrnarlaus. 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 Vakandi. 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 Fjarlæga. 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 Sekur. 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 Strax. Strax. Svo. Svo. Öðlast. Öðlast. Æðislegt. Æðislegt. Stykki. Stykki. Kenna. Kenna. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Vakandi. Vakandi. Fjarlæga. Fjarlæga. Sekur. Sekur. Reglulega. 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 Reglulega.
Sovandi. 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 Skjóta. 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 Vefja. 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 Merkja. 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 Beint. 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 Kvíða. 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 Óvinur. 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 Stríð. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Reglulega. Reglulega. Sofandi. Sofandi. Skjóta. Skjóta. Vefja. Vefja. Merkja. Merkja. Beint. Beint. Kvíða. Kvíða. Óvinur. Óvinur. Stríð. Stríð. Á bak við. Á bak við. Blaði. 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 Kanski. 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 Helvíti. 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 Gott. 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 Ramma. Ramma. Ramma.
Ramma. Blokk. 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 Vonsvikin. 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 Saga. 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 Málfræði. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Blaði. Blaði. Kannski. Kannski. Helvíti. Helvíti. Gott. Gott. Ramma. Ramma. Blokk. Blokk. Vonsvikin. Vonsvikin. Saga. Saga. Málfræði. Málfræði. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Einkennisbúningur. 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 Tengja. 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 Klifra. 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 Yngri. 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 Vísvitandi. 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 Sturtu. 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 Tímaritið. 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 Þekki. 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 Pottur. Pottur.
Potter. Potter. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Tengja. Tengja. Klifra. Klifra. Yngri. Yngri. Vísvitandi. Vísvitandi. Sturtu. Sturtu. Tímaritið. Tímaritið. Þekki. Þekki. Pottur. Pottur. Gisti heimili. Gisti heimili. Fjársjóður. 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 Eyja. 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 Dugleir. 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 Röð. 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 Ákæra. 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 Hort. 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 Now. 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 Viðskipti. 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 Sýnishorn. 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 Tilfinning. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Eyja. Eyja. Duglegir. Duglegir. Röð. Röð. Ákæra.
Ákæra. Horn. Horn. Ná. Ná. Viðskipti. Viðskipti. Sýnishorn. Sýnishorn. Tilfinning. Tilfinning. Mikill. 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 Vængur. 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 No. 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 Hraður. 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 Cross. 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 Keppinautur. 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 Tól. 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 Menning. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Starfsfólk. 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 Mikill. Mikill. Vængur. Vængur. Nó. Nó. Hraður. Hraður. Cross. Cross. Keppinautur. Keppinautur. Tól. Tól. Menning. Menning. Annars staðar. Annars staðar. Starfsfólk. Starfsfólk. Samband. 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 Samband.
Skortur. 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 Aldrei. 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 Vopn. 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 Heppnast. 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 Opinber. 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 Framundan. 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 Þunglindi. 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 Fyrirgefa. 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 Koti. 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 Samband. Samband. Skortur. Skortur. Aldrei. Aldrei. Vopn. Vopn. Heppnast. Heppnast. Opinber. Opinber. Framundan. Framundan. Þunglindi. Þunglindi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Koti. Koti. Rót. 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 Spjall. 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 Sérstaklega. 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 Hitastig. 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 Slys. Slys. Slys.
Slis. Breið. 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 Ull. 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 Met. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Staða. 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 Rót. Rót. Spjall. Spjall. Sérstaklega. Sérstaklega. Hitastig. Hitastig. Slys. Slys. Breið. Breið. Ull. Ull. Met. Met. Æfa sig. Æfa sig. Staða. Staða. Augnablik. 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 Þvottahús. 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 Byrði. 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 Fjórðungur. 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 Undir. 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 Eiturlif. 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 Áhersla. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Bop. Bop. Bop.
Vave. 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 Ögnablick. Ögnablick. Þvottahús. Þvottahús. Byrði. Byrði. Fjórðungur. Fjórðungur. Undir. Undir. Eiturlyf. Eiturlyf. Áhersla. Áhersla. Sækja um. Sækja um. Vafi. Vafi. Mistakast. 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 Villa. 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 Kæru. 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 Tilkynna. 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 Musteri. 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 Kafli. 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 Bilið. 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 Rödd. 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 Hamingjusöm. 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 Undra. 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 Mistakast. Mistakast. Villa. Villa. Kæru. Kæru. Tilkynna. Tilkynna. Musteri. Musteri. Kafli.
Kabli. Bilið. Bilið. Rödd. Rödd. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Undra. Undra. Æsku. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hósti. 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 Meðaltal. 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 Vista. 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 Snjallt. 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 Vináttu. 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 Ósk. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Fær. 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 Æsku. Æsku. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hósti. Hósti. Meðaltal. Meðaltal. Vista. Vista. Snjallt. Snjallt. Vináttu. Vináttu. Ósk. Ósk. Rukla saman. Rukla saman. Fær. Fær. Venja. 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 Höndla. Höndla.
Höndla. Höndla. Renna. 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 Forðast. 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 Tevia. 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 Vakna. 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 Verkefni. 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 Starfa. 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 Ámittli. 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 Venja. Venja. Höndla. Höndla. Renna. Renna. Forðast. Forðast. Eik. Eik. Tefja. Tefja. Vakna. Vakna. Verkefni. Verkefni. Starfa. Starfa. Ámittli. Ámittli. Verð. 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 Árás. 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 Ford. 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 Ferð. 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 Venjulega.
Venjulega. Venjulega. Venjulega. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Teiknimynd. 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 Sveifla. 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 Op. Op. Verð. Verð. Árás. Árás. Ford. Ford. Ferð. Ferð. Venjulega. Venjulega. Hætta við. Hætta við. Skiptast á. Skiptast á. Teiknimynd. Teiknimynd. Sveifla. Sveifla. Aftur. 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 Sjón. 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 Perin. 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 Rulla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Búast. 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 Virðast. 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 Stigi. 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 Fara. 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 Fara.
Fjall. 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 Aftur. Aftur. Sjón. Sjón. Perinn. Perinn. Rúlla. Rúlla. Búa til. Búa til. Búast. Búast. Byrðast. Byrðast. Stigi. Stigi. Fara. Fara. Fjall. Fjall. Bogi. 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 Keppni. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Stöng. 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 Járn. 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 Lána. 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 Ýmsar. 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 Kvikmynd. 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 Tapa. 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 Sterkan. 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 Bogi. Bogi. Keppni. Keppni. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Stöng. Stöng. Járn. Járn. Lána.
Lána. Ýmsar. Ýmsar. Kvikmynd. Kvikmynd. Tapa. Tapa. Sterkan. Sterkan. Engill. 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 Heiðarlegur. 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 Járnbrautum. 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 Festa. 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 Staðbundin. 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 Heil. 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 Hvar. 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 Festi. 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 Dómi. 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 Beta. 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 Engill. Engill. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Járnbrautum. Járnbrautum. Festa. Festa. Staðbundin. Staðbundin. Heil. Heil. Hvar. Hvar. Festi. Festi. Dómi. Dómi. Beita. Beita. Skjal. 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 Tyggja. Tyggja.
Tyggja. Tyggja. Heilla. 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 Hrópa. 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 Jafnvel. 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 Merki. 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 Uppgötva. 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 Tree. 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 Ræða. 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 Skjal. Skjal. Tyggja. Tyggja. Heilla. Heilla. Hrópa. Hrópa. Jafnvel. Jafnvel. Merki. Merki. Uppgötva. Uppgötva. Tugi. Tugi. Ræða. Ræða. Bekk. Bekk. Venda. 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 Finnst. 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 Dagbók. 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 Tjau. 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 Byrja. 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 Fullkomin.
Fullkomin. Fullkomin. Fullkomin. Hlýða. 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 Ríkisborgari. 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 Hermaður. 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 Nokkrir. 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 Venta. Venta. Finnst. Finnst. Dagbók. Dagbók. Tjá. Tjá. Byrja. Byrja. Fullkomin. Fullkomin. Hlýða. Hlýða. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hermaður. Hermaður. Nokkrir. Nokkrir. Með. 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 Öld. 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 Háskóli. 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 Milljónir. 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 Hugur. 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 Huga. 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 Skulda. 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 Endanleg. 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 Óformlegt. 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 Óformlegt.
Vittlös. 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 Meth. Meth. Öld. Öld. Háskóli. Háskóli. Milljónir. Milljónir. Hugur. Hugur. Huga. Huga. Skulda. Skulda. Endanleg. Endanleg. Óformlegt. Óformlegt. Vittlaus. Vittlaus. Vondur. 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 Hæpni. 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 Brána. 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 Jaft. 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 Haf. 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 Kvítkál. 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 Hæfileika. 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 Skin. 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 Blessun. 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 Gestur. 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 Vondur. Vondur. Hæpni. Hæpni. Brána. Brána. Jaft. Jaft. Haf. Haf. Kvítkál.
Hvítkál. Hæfileika. Hæfileika. Skin. Skin. Blessun. Blessun. Gestur. Gestur. Ákveða. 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 Leið. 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 Fullorðinn. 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 Heila. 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 Verski. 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 Birtast. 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 Skartgripir. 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 Neta. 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 Kveiti. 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 Uppbygging. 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 Ákveða. Ákveða. Leið. Leið. Fullorðinn. Fullorðinn. Heila. Heila. Verski. Verski. Birtast. Birtast. Skartgripir. Skartgripir. Neta. Neta. Kveiti. Kveiti. Uppbygging. Uppbygging. Undirbúa. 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 Leiða. Leiða.
Leva. Leva. Þráður. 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 Vinna. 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 Skoða. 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 Kastala. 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 Jarðaber. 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 Tvöfalt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Alvöru. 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 Undirbúa. Undirbúa. Leiða. Leiða. Þráður. Þráður. Vinna. Vinna. Skoða. Skoða. Kastala. Kastala. Jarðaber. Jarðaber. Tvöfalt. Tvöfalt. Slaka á. Slaka á. Alvöru. Alvöru. Lyfta. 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 Sápu. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Gildi. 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 Þægilegt. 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 Verð.
Verð. Verð. Verð. Sandur. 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 Tilkynna. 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 Beya. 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 Rafmaks. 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 Lifta. Lifta. Sápu. Sápu. Nú þegar. Nú þegar. Gildi. Gildi. Þægilegt. Þægilegt. Verð. Verð. Sandur. Sandur. Tilkynna. Tilkynna. Beya. Beya. Rafmaks. Rafmaks. Dælt. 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 Forvitin. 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 Samningur. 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 Engin. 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 Gestgjafi. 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 Staðreynd. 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 Drulla. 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 Þétt. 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 Fast. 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 Fast.
strand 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 dælt dælt forvitin forvitin samningur samningur engin engin gestgjafi gestgjafi staðreynd staðreynd drulla drulla þétt þétt fast fast strand strand þoku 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 snúa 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 þótt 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 minnstur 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 rusl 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 eldri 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 vaxa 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 áhuga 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 Sljór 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 Einmitt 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 þoku þoku snúa snúa þótt þótt minnstur minnstur rusl rusl eldri
Eldri. Vaxa. Vaxa. Áhuga. Áhuga. Sljór. Sljór. Einmitt. Einmitt. Nál. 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 Svipað. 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 Hátt. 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 Samtals. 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 Þjóð. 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 Snyrtilegur. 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 Nágranni. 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 Undirstöðu. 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 Án. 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 Endurtaka. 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 Nál. Nál. Svipað. Svipað. Hátt. Hátt. Samtals. Samtals. Þjóð. Þjóð. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Nágranni. Nágranni. Undirstöðu. Undirstöðu. Án. Án. Endurtaka. Endurtaka. Tilgangur. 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 Duft. Duft.
Duft. Duft. Svæði. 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 Bráð. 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 Fræ. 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 Her. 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 Þjást. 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 Virkur. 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 Líka. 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 Tækifæri. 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 Tilgangur. Tilgangur. Duft. Duft. Svæði. Svæði. Bráð. Bráð. Fræ. Fræ. Her. Her. Þjást. Þjást. Virkur. Virkur. Líka. Líka. Tækifæri. Tækifæri. Máttur. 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 Umræðu. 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 Ljóð. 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 Sársauki. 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 Lofa. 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 Jafnvægi.
Jafnvægi. Jafnvægi. Jafnvægi. Dauður. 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 Hæð. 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 Loki. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Máttur. Máttur. Umræðu. Umræðu. Ljóð. Ljóð. Sársauki. Sársauki. Lofa. Lofa. Jafnvægi. Jafnvægi. Dauður. Dauður. Hæð. Hæð. Loki. Loki. Draga úr. Draga úr. Sigla. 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 Náttúran. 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 Au. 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 Útsending. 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 Stoltur. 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 Jarða. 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 Sammála. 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 Flókið. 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 Verkalýðsfélag. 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 Verkalýðsfélag.
Setning. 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 Sigla. Sigla. Náttúran. Náttúran. Á. Á. Útsending. Útsending. Stoltur. Stoltur. Jarða. Jarða. Sammála. Sammála. Flókið. Flókið. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Setning. Setning.